Eran las 10 de la noche, piloteaba mi nave. Era mi taxi un Volkswagen del año 68. Era un día de esos malos donde no hubo pasaje. Las lentejuelas de un traje me hicieron la parada. Pues señores, ¿cómo están? Muy buenas noches, aquí disfrutando nuevamente de este bellísimo eje central, atascado hasta su pinche madre. Yo no sé por qué la puta gente no tiene algo más que hacer, güey, irse a rascar las nalgas. ¿No ven que a esta hora salimos de chambear? Hola de cabrones. Pues espero y se la hayan estado pasando bien en la mayor parte del día, que yo me la pasé trabajando como vil negro, por poco le doy al otro güey. Entonces, únicamente me comunico con ustedes para decirles que esta vida es bellísima, hay que disfrutarla, y más si la disfrutas con tu pareja, como yo estoy haciendo que regrese mi pareja, el señor Ricardo Aguilar Villanueva, que le mando muchos besos y abrazos, sabe que lo amo con toditita el alma. Por eso siempre he dicho que si acerca algún cabrón, se los corto. Pero bueno, que no parezca amenaza, simplemente es una forma de decir que es mío. Entonces, nada más para decirles que no se les va a olvidar que también tenemos el programa de radio para hoy fin de semana, para este fin de semana, el sábado. Si no sale a las 12, sale a las 6 de la tarde, pero se va a transmitir radio nuevamente, la última parte de la Santa Muerte, y yo espero y la disfruten, porque yo la he disfrutado, pero en grande, verdaderamente en grande. Y déjenme comentarles que todo este rollo que en algún momento he sentido que la gente se espanta y tiene miedo, terror, y de repente con cosas tabúes, como lo mencioné en algún momento en el Facebook, ha habido más gente que se ha acercado de otro tipo, digo, y lo digo en el buen sentido. Cuando yo fui a ver lo de la Santa Muerte, realmente no es algo que así que digas que todos sean que sean matones y que todos sean todo el rollo. Realmente es de todo tipo y todas las clases sociales, ya lo dijo Arjona. Así que hay que tener un poquito más respeto para este tipo. Ya lo comenté en algún momento, el diablo es el diablo, Dios es Dios, que soy yo. Pero ni quien le gane a la muerte, así que sí tendremos que tener más tacto para hacer este tipo de cosas. También iba a hacer un comentario. Hay un amigo que tengo en el Facebook, bueno, un amigo que he platicado en ocasiones con él, que le hice hasta un comentario. Un hijo de su chingada madre le dijo que reportó su fotografía. Él antes ya había tomado su fotografía, la volvió a mostrar, no como foto, sino como el clásico que tomas la fotografía en tu teléfono, clic, clic. Resulta, espero este pinche zumbido del aire, ya me dio frío. La vuelve a postear ya mostrando cuál era la fotografía. No sé. O sea, realmente no es una fotografía pornográfica. No es, te está enseñando entre la panza y, bueno, el abdomen, la panza y los brazos, y más está bonito el gordito, está bonito. En lo personal me agrada bastante. Un beso y un abrazo. Pero saben que yo quiero a Ricardo Aguilar Villanueva, no quiero que se confundan. Entonces, no se me hizo obscena ni nada fuera de lo normal, pero la gente sí es culera. Yo sí le dije, ¿sabes qué? Que te valga madre y mándalos a chingar su puta madre, porque son culeros y ojetes y malditos. Y le digo, no cualquiera puede estarse mostrando. No cualquiera tiene este tipo de rostros, estos ojos preciosos, estas nalgas. No, yo no las he mostrado. Bueno, no he mostrado absolutamente nada de este tipo de cosas. Ustedes pueden verlo en el Face. Ayer sí estaba haciendo todo un juego bien sabroso, el de ahorita les muestro las nalgas, ahorita les muestro la verga, ahorita les muestro, pero muy rico. Y saben más bien por qué se me ocurrió más bien empezarlo a estar blasfemando más con que yo soy Dios, yo soy Dios, yo soy Dios. Es que un canijo, lo digo en el buen sentido, digo, es lo que yo digo, si algo no te gusta, como para qué estarte metiendo donde no te importa, ¿no? Un canejo dijo, ahorita no recuerdo su nombre, la verdad, dijo que si no era, que cómo se me ocurría a mí, no lo puedo decir textualmente, cómo se me ocurría
compararme con Dios o mejorado, digo, porque yo lo dije así, sí soy Dios y estoy mejorado y taca, ese tipo de cosas que normalmente dice el Osito Carpintero. Se nos puso, pero tú. Entonces dije, sí, pues ahora va para allá. No quieren ver las nalgas de su Dios, o sea, el Osito Carpintero. Y empecé a sacar todo el rollo, entonces ya empezaron, bla, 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 bla. Rico, ¿sabes qué? ¿Por qué me gusta? Porque a lo que voy. Si no la vamos a estar persinando toda la vida, si de por sí tenemos jodida la vida, y luego yo, llorando por esquinas, cervecerías, cantinas, buscando al niño de mi alma, todavía me voy a estar poniendo que sí, soy el más golpeado del mundo. Válganos madre, digo, por algo ya tengo tanta puta ojera. Pero y sé mostrarlas bonito y con orgullo. Tanta puta cana y las que no han visto. Entonces, a lo que voy a disfrutar la vida y voy a seguir diciendo las cosas que yo creo. Y ya lo dije en algún momento, las religiones fueron creadas para controlarnos. No hay que dejarnos. Simplemente hay que vivir y dar tu propia opinión. Lo siento muchísimo. Yo sé realmente que no soy Dios. Estuve a punto de serlo. Me he visto muy jota, pero no importa. Besos y abrazos para todos. Los amo. El Osito Carpintero está y estará forevermente con ustedes. Este video también es dedicado para el hombre más hermoso del mundo, Ricardo Aguilar Villanueva. Te veo, papi. Te veo. Y te veo cada vez más cerca. Te amo. Bye, pa.